Alléluia. Alléluia. Nyamie nia Yesu. Omae ongwanu. Itie makae benyunu kusu. On fata ke ye imo. Afingwa ebe mae. Like ou flefi onu merci. Alléluia. Isontiema sra nyamie mvlenke ojaso ye eti ndenga. Ntunklu nkpamflewo anangama temisu na mfasanga onwabe yo isu nkpamflewo demi mankla yo sanga afabesie minyunu aliembo kla chema nleo kpamflele ndenga kani minyiwo ndeso isu. Alléluia. Sien Efablema eni adona yumbema ekanti klikli nzolie ableso oniku. Ma etinge ye unsakpa yaleke Jésus souba esimase obanglemo. Je demande non. Oba kluba bania ingwan sui akuni suma don awen sum eja suli ya rukungo nu ya ju oso asanwa osulenti o mamalenti o dumadayolenti efa blenga ya cho sanu kaye sukpen tinga blenga kan vodumai ura efanga yo mayu pajai nanga moye yo okma cho dumantengloa ngamo timo kunsai baba jia fiwa mo sielen obla yema kan vle nyole ti eminya mi krao na mo ifa cho sando asuni oye so no fa de juma ma kan vle oyok mache olie emi Jésus Christ de maino. Amen. Alléluia. Se nyamie vlenke ogwase ye ewala nyamie yase isonti esi esu etinde aboti klewa kolos fwe mu netre san mabluni nunu iwase unsanga krisma e unjo enti sran unweseke
ma osie amuni amukron kundankra afi sontie nyamie fleli amuke anyo sran moanio yeli ke kra nga nyamie yoma amu na mu rafi alléluia le mo kwa fien moanu nyamie sasali wo le mo kwa fien moanu nyamie kanyo tinde sa dandan so nga nyamie nyebe ma on fatak ma ke rafi vie fisu isontie amonensu ala eminya mien yase ale yase afi sengre mwinga sangale omvle nganu aspratu obolo o awlolo na se ka aju swanganu nyamien plali emvle yu o kani mvle nga tinde o sasali awromu sengre mu ebeli nyunu monensu la nyamien yase isakpango we emvlensu isakpango wa sonumbo ngasunti mai la nyamien se. Alléluia. Esi eminya mien iunye ekun. E mama nya mien idumai. Afien yan voici les ça. Yan gwe. Ngabo e pasteur muni be awrobo mesu. Oni gyuma ngabo ngre muni ndo swa. Be tu be klun be di. Like ngabe kle. Kwa na nya mien sule nwa wenyru. Oni kla sonu nya mien kambetinde. Ngabo ko ya feje ko ju. Noko siaula boy nyamie meme wanti isonti asi nyamie unye ala nyamie yase akamvu dumai oni pasteur mu be unwa lenga bo nyamie kuin kwengwe ni viasu monensu na la nyamie se. Alléluia. Il a nyamiase afien sike osupo kimae osuya kimae ye blen kla nu nga boy fa benyru e mu kenya mien oja sa so menua mai makan vule ni asena duma Daniel yengle mu famille Jésus dumanu ye ni anga boy am kusu asamia vieti amwa kla bama anzame olika u flavie kwa musu esunya manu manyamie ya ongwe sa oni amu trangle mu famille Jésus dumanu nga botian janga nu surale boti strankulie masurale son kan enukungu ngle mu aja so oni ango bwekule atrekwa ngle mu ngo aklungweli enti dan kanyoni anyru sanya nasrile nu menoi fo aklungwe son fa chema ikusu class rivier Jésus dumanu oni ango bwekule jaso na yelike posurale famille. Kebanya mien nyro oti aklunjwe ble. Afeme souviement. Sanga bobeju o souviement. Sanga enya mien ilioti kumba okachima ke identikle waso.
Iwa fangoti anumoti sonde okale mandima. Okle kenya mie yoma ungwenyo yoma suralenyo kabe nyru maula gwase. Alléluia. Alléluia. Ma ebonde e mama nyamie idumai. Sien ma egwase. Ye wasu enyamie mama lensu. Isina emo anza baba sro nyamie mabai. E kangande ngaboti klewa gwemu yakun ablana oninglan. Ke kenge wakun bo faju nsan. Oti klewa ke amama anangama. Anto gwe ufle kun mama anangama. Amemei isufwe na ulefwe mu. Bo be yai. Be anjanu Israel fuemu ma amuklu jo ibo yiliamu idumanu masi ofuemu be unkpajabe be famienti ma be siable na be bo be flei ma be bo clen ni jru ye be tojwe be mama yi alléluia isonti e watu ekru e wa mama nyamie dansoy oni klole ngabo kloenti e fablei e masro nyamie. Alléluia. Amen. Nyamie isan papamu ma nyamie ya ungwe ni sura lesa oni amutran e mie Jésus du maïnou. Ma ye mama nyamie. Ma ye mama nyamie. Say mama nyamie oti suda e Aye mama nyamie Yelia say mama nyamie oti suda le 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 Aye mama nyamie Anu manga otulei auka palei auka mangana mama nyamie Au mwango fitalei Nyanko fitasai, aunko fitale omeme inyamie. Ingeje nga bolei, aunko udulei, aunko udule no meme inyamie. Ajangbe nga otialei, aunko otiasai, aunko kokole no meme inyamie. Yelia say mama nyamie, oti sudale. Aye mama nyamie Mama nyamie oti suda le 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 Aye mama nyamie Nyamie ni oliemba baba ya kisune o nyamie ni oliemba Aoli sukwa nyama juma dima na sukwo Mbaba nyamio ni oliemba Ajasoli swajali miane Bakwa uma baje mlomlo Nasu mlomlo Nyamio ni oliemba Bianga leme isonti Befla ote krepo fwe Nseke ya kisune o Nyamio ni oliemba Sikanga mo alementi Ati fifi fwe Ya kisune o nyamie ni oliemba baba ya kisune o Nyamie ni oliemba Ya kisune o Nyamie ni oliemba mami ya kisune o Nyamie ni oliemba Ya kisune o Nyamie ni oliemba Nyantu kwache wayo wanzo Oja motandampo Ya kisune nyamie ni oliemba Obonga le ma osufwe soti ale manyru oyo Ya kisune nyamie ni oliemba Ale menu diplôme me kwakwa anyama juma dima Ya kisune nyamie ni oliemba Aja soli swale mamwa evie ati kembo misa Nseke ya kisune o nyamie ni oliemba baba ya kisune o Nyamie ni oliemba Ya kisune o
Jésus roula un guengole moi et ngole. Que Jésus roula un guengole moi et ngole. Que Jésus roula un guengole moi et ngole. Que Jésus roula un guengole moi et ngole. Insra Jésus kaya ki roule baulolo. Baulolo moi et nous malo. Insra Jésus kaya ki roule baulolo. Baulolo un guengole malo. Jésus roula un guengole moi et ngole. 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 Nous sera Jésus kaya ki roule miauro. Miauro un guengole malo. Nous sera Jésus kaya ki roule miauro. Miauro un guengole malo. Que Jésus roula un guengole moi et ngole. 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 Insra Jésus kaya ki roule miauro. Miauro lo mariage nous malo. Insra Jésus kaya ki roule miauro. Miauro lo mariage nous malo. Jésus roula un guengole moi et ngole. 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 Nous sera Jésus kaya ki roule miauro. Miauro lo un guengole malo. Nous sera Jésus kaya ki roule miauro. Miauro lo un guengole malo. Kajimi dumana ramiswo. Kajimi dumana ramiswo. Kajimi dumana ramiswo. Ramisu ma mefle Israël. Kajimi dumana ramiswo. Kajimi dumana ramiswo. Kajimi dumana ramiswo. Ramisu ma mefle Israël. Nana nyamye endumao. Moïse nyamye endumao. Nia yala di mefle fifi fue Jésus. Nema klole ma ya wazo fue. Nema wazo fue tindi mali kefi. Nema sikati me bu fifi fue. Kajimi dumana ramiso. Kajimi dumana ramiso. Kajimi dumana ramiso. Ramisu ma mefle Israël. Kajimi dumana ramiso. Kajimi dumana ramiso. Kajimi dumana ramiso. Ramisu ma mefle Israël. Srango signe uye. Mie ya se na tu menuale. Srango signe uye. Mie ya se na tu menuale. Angasi bienouye, bienouye na tu menuale. Angasi bienouye, bienouye na tu menuale. Srango signe uye. Mie ya se na tu menuale. Srango signe uye. Mie ya se na tu menuale. Angasi bienouye, bienouye na tu menuale. Angasi bienouye, bienouye na tu
Alléluia. Kwa kunsa dandan so ni gwe nga e ma min tu klu te ndenga e bomo e fa mama nyamye ni o ye. Bonde kambu nyamye. Alléluia. Tiens. Eni anga angle mui. Yoti be swanga nu rule klikli. Abali savie su Abidjanwa. Ndeti e minyamye ichensan wamba na mama nyamye eni mini anga be oamu. Anze kusu bakanya miende bakle ovie. Andeli nyamye wawe ma wa mo fanga ke ablana asi nyamye kpaso. Nyamye kpaso bobe suibe dia krungwe be uragwase. C'est isostran we afien ese ni anga beti a ofu engle munke be jaso ma esibe a ofu eble abaka fo umanya mie anze kusunde yoti o asonu nganu abale klikrio. Alléluia. Tiens eni anga be jaso li et pasteur Kra Daniel boti asonunga isukme onibo sonfwe juma idile nu be famille nu ambe amumoni bale famille Jésus dumanu ye esramuke amugwase ke iblenju be wa famu be kle ye eklasi e unpa. Tiens ma frère eni bien abakuk bonde yasinga boti le mo kwenu lie asonunga nu wesanu eni asomba ko ba ma e bonde eso inu. Alléluia. Zini minimu ngramu eyo amoninge emisi Jésus du maïno. Ande ngo we atimia kunje. Enyamu eke le motwe jasinu likaloe. Isoti ma ekwakula eyakundan oyoku na le motwe jasin song ya klanya bie ya tranonti. Ici kana ya susu e unke akpaswa ngabo ebe flebe afemissement bo be ebe bojasin nde o be no be kuneke be kankle nyamie vle isoti blengo wen oti bedie nde ngamo le fan be wakoko kle nyamie invle kabe ba ma be isobe no oninde bule. Alléluia. Alléluia. C'est le même nyam que mien sans Jésus de manou. Andengle mo e gamenyo. Andre na délégué. Nti modite affermissement. Affermissement benga be asono wa ken be si affermissement depuis 1999. Il y a beau affermissement bo. Affermissement ya yo ngwale. Benga bo ba sonu flemo nyamende ibo na takamai be ba eukabe ye deme ye wenyo ye juma kuma nyame faule sanu ye leke afono kra e ko bogashin mo ba on klolo de bukebo be ko bogashin no ye afoen e seseli ye ni makonwe e wo be klolo e ko ukabe na e bogashin ikuduka e ko gashin bulai eniamu yewo eniamu yewo quand am fa kamve en toi boba en kwavie sange ameukai en femme satirike ameukai ye afwen klonga ikosu yele didevi be frère klon bole su voilà bole su iko ye ba eto amnglemu na ameukai ukale ikon yele ke trale et croyez que balou kromilo likameti kekle ya kay ko sa na fa sang ben won nyame de bonga kambo obesutima tay kay wana be kun joli kan fa ma be ka be wi bokun be tiende ngai kan ko nyame kusu o kambe
e ba na ame ukai ame trale ngama amba ola sans vele kako ola trale kumbai kako toy kako ola kwakun trale te clan sanga ola kun kwa valise mu placamba place mano kun en zizi so trale mu en blé semblant moi bois ngba kwa mo iti kwa ke ko masran na nyame ikunu join iso ninge mu ye ebisamo sika onu tabonga fasika blé sans vele kwa tuebo sika ne pon na mfa mambe kay kola ni we worion ngatengle mu ewa munye na nyame ukamu ne so ninge le ekula nyen dat nga yiko ile avril ile nyon yakin kay wo yakin fouekin monekin kisekin ngai sou saisin et la fiamsou nyame ramsou mais sans Jésus man amen. Eyo e baba imo oni ijole sien ma esu ele motwe jasin su jasin fleuve e baba bena kwadio bena boti ya swamu akpaswa yusu pen iwa maino to e nya swami kra ke aima boti kisie ke be se ke ndo swa don sosung eja asonu afan kokun yesuan liki ye ndenga bo e gran su anda be bejijinu be fa kleye yele wa fa oni oni fada ke e mama kulule ngabo e owo e alo inu isoti nde song oti nandoli alike oti e nyaswamu e kwakwa elie koko ina e alo wato fondi angen watran alo inu oni fada ke e bomandri na ekwakwa ebla ya tie nde song akpaso ngabo ebe kle aja isulike iwa ma be no to be kra ngabo ebe kundeke be swan aja isulike be ngabo e dongo we isu be abosoma ande be su sabe unian blen o lefan ba bo duma klele ibo isoti be kra ngabo ebe kundeke be yesovie ande be swan aja isulike vie Kanyan vie be un e mami ngabo e otra e baba pasteur mbe flua ya se obe wiu kokun be clear be duma yo jasinga die e krakra e ama e tisu kokun e ania ngululo afin jasin song o asin lofan kokun bokun yele inu e tieno likalwe oti flua bien mon boy kuneke efasi amunyunu donc flua somun be beole ne milia ou lefan australie kokun moizi donc ma ekwakla e ma etisu kokun enian flua somun yo flua ngabo ya klikli lefan be kula ngabo e be kuneke be nya vie ma bibla anzebe wo e asono bibliothèque ino be ko fa be die o sisi jangwalo ke grai ma e ko to e die fluason o ti flua kumba e be u kae nyamie serele inu isoti ma fluason mu be yo e nandolie liki yo ete susu e unike e keniwa ke e ndalwamu bilebe le motweno liki sonle e soti kofe yi ya boti anglungo we ikemba a brown oni so bo faju anglunga ba ya lunu boti mas ikemba ki clean be soin liki wafan ye ndetinga ba be gran su bo be jijinu be fa clé indalwa somu yele ndalwa anze ndalwa ngabo be o e asonu inu be anwure ngabo oni nyamie inyunu fata yes ngabo nyamie pripeli ogweli tisungo boni fada ke ojiji nde iso inu fa clé
et ndaluamu yele et maman pasteur Kra Joséphine. Isoti kesna kun anze ndaluakun oba anyaso ibo onifada ke otani sika kotokun nsan. Yeke be banku sumai onifada ke be fabe nyamiende fria. Kokun fria ngabe ke ba kabe kande etrea senu onifada ke efevie. Ye ndala me kusuma be ninge kanga ngamo onifada ke be fa anze so lobe be fa ikrason be fa bla. Yo akpaso ngabe anze ngblale ngamo ekpeli bo ya sonu inu iwa ma inu to mien vle ke ofeyi anglunga e onue wati février ikemba kikli bo vaju ande ngo we boti février ngbaso ikemba a blanc oni nyon kale ngabo e o le fan oti kotokun ngba isoti ke nia éclater ye inu c'est ina tama nu ke anyam vie ma boku ele inu e giralo kokun eta éclater so mbenu ko ina nyame juman wakla wa we nyunuti yo ngadia ekeni wa le motwe ngosin le inu eseli amuke blenga mo oban efa jajale viemu efa sesi amunyuno yele e mami kwa Suzanne bo osini vie inu e unke ekeni ndewa isoti jajale ngabo be jajali ye ya susuli kalwe yake ngabo ti anglongo efan boti mas ikimba nsien beko ji likanga ba be flei tievisu kokun be fa ko klonga be flei gango kro be fa ko lo fan kokun ya fueken boti mas i kimba nsom beko be je isu klokun ba so ino ye ngaba oni fara ke efasie nyunu yele ke loto o le fan isoti ko oni balen oti kotokun blue isoti se ewa ekle duma ewa ekovie engu e baba ngaba be flei Samuel anze ngaba be flei bru Eli engu beun na ekle be duma baba ni mamimu nglemu jasinga boy o isanu boy kuneke eniamu ekianu likalwe ye owe mami bo ora isu Jésus du manma oyoso amen. Et nyamie imo ekun famille Jésus du Manu tien etie ndenga kweso eni anga bo betie sianja service d'ordre besiesie gbogbo mu ke ekangande otiklewa Corinthe fem nyosu ndetre nglan ekenge imanso nuke ma srakun ili kengo buya kunda kese oma otikpai ofama nama oyoyi klungbosu ni mialesu afi srangoma nyamie like iklunfuesu iklunjo iun alléluia sien le mo tu afienu ngabo nyamie nyelimanio oralio ata isu jumalo elima dilia klunjwe Quel canchen boit toi boire à boire comme un bain, Sravie fitelie au semesikun, Sangaelia nyamien si ou envoie, Ofa e kofa e ba, Ngabulia kundale mo tu afien, nous que ça fa bagna mien nous, Ojo mi nous, Kwaku oboboku suadi a klunjwe, Fa ma e jaso, Ye, estre nyamien, Kele ngabo e wayi isu. Et la fisuke nyamien otilie srelema idumam fue afien famille Jésus du Manu. Ye eni angabo beti a ofwe. Bobo ngabo ilie oti vitri numbo eni aya swambe gin isi inu ye gwa e brusumo. Ye ngabo eni amlambe lenu inu ye gwa e klunklo chelenyo. Ma nyamien osiesie blesso. Amen.
Ye enveloppe nga boy fa li ja symbole li enkusu gbogbo kun wa ba boy fe ili e fa eguanu. Nyamia kroke ye melike wa fa benisu. Enya ekrula. Nyamia kroke ye melike wa fa benisu. Enya ekrula. Lekema. Ebu yakuda ka ifame yotipa. Ya ifame yo. Na ekrumbasu. Na enyale su afisanga. Omanya melike krufeso. Ikrukemo. Nyamia kroke ye melike wa fa benisu. Enya ekrula. Nyamia kroke ye melike wa fa benisu. Enya ekrula. Lekema. Ebu yakuda ka ifame yotipa. Ya ifame
sre nyamie. Baba nyamie klawo iyo mo iyo kla onia bona sa dandanga bo ajibenglo ingwanu se iyo nyunu na ifai satidike ifai mao na ifai lawasi isuo se ifa na ifai isuo afin anison fata ke akankredi yeso ya isro nyamie ke ikanga o mame wala li besale obe fali ya be fa mani won rabesu emien Jésus Christ mainu ma besatini ngem oye na ke sona ayo iwa fanga bo sunzun anze iklontio senga ekensona ayo iwa fanga bo nyamie aklo okayo bo ba onyunu anyunya baba emi kle la fisuke nga ikani onyamie atiri sie ete koyunu mo anjo sai otresuna ke isandi ni anjwe Jésus Christ manu moiso. Amen. Alléluia. Sien était sous et en yansu. Yeah, et wasu e nyamie mama le nyosu. Bless on su. Itima esie suna etindenga. Gwe mu yakun ablanani sien e kenge yakun of a grand nyon. Iwa mu mama anangama. Mama anangama. Blebo minyite osu. Mama anangama, blebon tekpente di mbofle mi nyamie. Nyamie ni mangle mui ekra e yalisa. Ekra nga boke gwensi premier akra ja o manvie. E a mama nyamie nyekun dia so tuokun. O nyamie mama lenu, nyamie mfa esakun. E a ki blei Adonai sanu. Alléluia.
Yatim la nous donne.
Alléluia. Nyamien oti klole. Nyamien dewa klole nyoti mlanu itanio. Akloye nige klakla ama nyamien. Sange sa aklo mani ama ati malike fi. E ase nyamien ke itie maye ngwanu soti meti ye no mangwanu isoti ememe. Say mama wo mama wo. Say mama wo mama wo. Say mi ongwanu nyami akliniswo. Soti afatake ntojwe mama wo Jésus. Sema kabu mawa kabu wa o. Sema imawa ye iwa ye o. Semi
ongwano nyamie kri ofi wo sorti fatake to je kan fún wo Jésus so gbe sude sa mama nyamia mama won yo ma ongwani yo yo deli wo nyamie na sengo ongwano mes familles, oti ulembi, quand les sort. Oti nyamiwa, ole mausuo. Oti nyamiwa, nyamiwa ngale mausuo. Jésus, ole mausuo. Oti nyamiwa, nyamiwa ngale mausuo. Jésus, oti nyamiwa, ibadeliyo. Oti nyamiwa, nyamiwa ngale mausuo. Nyamie dumai, oyudan, nyamie dumai, oyudan, nyamie dumai, oyudan. Iboni mamalen fata.
et quand vous et yaye et mémé et mémé et mémé baba nyamia fi kwa fait be nsonzuma atikungba jenjenjenjenjenje nglemoy on vle ngwa ya ke siekon aye mamu kabe blana iken klunde klebesa ebalio ujo kreelike kreatin kachie raisu abobanu na makmbacha de manfu mamalenti olie isonti iboti nyami wabo wangle mui osubundanga we famama osubundanga we famama osubundanga we famama osubundanga we famama osubundanga we oso nyamie oshiwaye oyonduma idan Alléluia. Ma quand vous voulez nyamie Jésus-Christ de maïno amen. Sien e osukumbane ma esu nyamie ndey ikangale so. Corinth fue cliclin d'être ancien et qu'un ima bruning blanc odran ima à blanc. Iwa ansima ke amu nenti nyamie iwa webo famani amu bo amu nu iswa oma andima amu tiaun afi otoli amu guakpan isonti like klanga amu yo anyoma obe inyunya. Alléluia. Amen. Si ani nyamo mai gwa se nyamie ndey isura le dan ino nyamien sran babani mamimon nyamien vle klamangla mo nyamulike et mien sans Jésus de maïno elia suti engla mo afin e olika kpanu e o arokpanu e o ngbladie kpanu seti soin mai gwa urase anyenga so aten ofinya miesu anyenga finya miesu moten o ukasran o tikesran nyuati o masran fanga o masran ikulale isonti quand le café a rabat a fait vivre sui wa se a fini mien non den fitema bo u kamasra ison kraima sanga kana ayoy usura fanga kenyo mbaba mami ani abia ani abla sisi wa ngre na nyamien den onyawure odi jumai na kafi afita koy a on paja oklama na nyame de manfo Jésus de Marie no alléluia. E baba student na ngoya mulike nga ore no floro fama mu kema nyamie ikpaile inian voisile otram ngwan besu watu ajale kan juma vie me dileti kane ati nyamie ndai nkuna kanjo nyamie vle imo afi gwanga mo isuvie anza viele inu nyamie malie e aja papa nyo ye amo sima mu ja afe ambali entrani en yam kongo mebo en son lieni amebo oma ajambe likpa oma nyamu mo na monsi se yamia uka asonu nyosunu eni amebo be afa ujole okunbe la nyamia se be la nyamia vle iyase san kana isoble mu ajui nduma mbosu ye nsre yamia ke oramusu nkati din se ke se sranya mo ayineti ya fein nyamia maavie kati so ce sera où moi il n'ose y a clan nyamie ma vie ce sera diffé sera diakrunjwe na y a clan na asweibo kana ti wa kula ba mabobo asamia vieti sanga rolon anza satili ke vienu iye wa fa vienu au kalia ni ansomu ikle ka krosolike kama krosolike nti nyamie me isolike iwawe ijaovie itianga manyoli mamiera musu angam namna e makusuma ngula mufanga nyami nyanga yesuye kwala ni o nyami mbona nga yesuye kwala ma miera musu ye ma ajawa we ojira urumbe su kon Jésus de Marie no
Kana yati yamiende eboli jasi kunwa. Ke ekule ke afwe nyamian voici le noi etaka asonu bonyo. Iko jesko asalienso. On etaka conclusement songom asalienso. Oma efali enveloppe viemu efali mani. Sera comme ni sa suli ngame kula fai efali anga ma fali ma famba liandeng blengule ya ma ble kokun amfamba anga na faba makusumai e ula mo fanga afika ya masule lele sanka juma danda nyoson bebe gwa klama enga ina fama kusumai nkuna ke meun bleka kenga we mbobo na se ngama kune ka fa ibobo kulukun ya ibobo kulukun ya yejra ebal ikase nyele kulukun no nganya mi fasi wa ngren sui okwa masasu okwa fa kulukun ya kulukun blanche kulukun blesso kulukun blessien ablenu ablana ablasan abla bluni no blue no okwo ni egu nyo no don amni azupa nyo fo ngla fiso oti akekere okun kasenye kodokun nyo iti mai kura ifa isa ura no o ma se enga yo afana ekune ka ifa ile kenga we ma bre minute kan nyo na e mai saso ifa mai ne dekpa okun esu nyame nda nkan so enga yo anga ekune ka ifa ile servidot ma mi ko lole enga yo anga ekune ka ifa ne dekpa trere enveloppe en femme be enga yo amu me soble mai saso ne de amfa chechebi mai klokla ifai ura na itaka so no bonyon na majuma otre owe nyinu yele ke nyamie osunzuke ebuija sensapa mai yo na susun yele esrewa bled nyon ngleon 4 sous mek pekpe kan sene wonende okun viano 15 sous 4 sous lien était ko sange ngati viano lien iwa pe unkan akpe yele ke e abulia kunda oma e wan ko na kama ka fai sonye e a ojumamu na srang ba kula ba nyame so anu wa vianga le no sange kai wa jumalen be ga be di prophet juman ka fe viano do kon mo faju inyo ya fianga le no be fa bleka be do mie na ba sa juman so oma e wan satisfy e a jaso 15 heures na keko ine ya onende okwe fai ba 13 heures ni 14 heures ya fien vianu dokon ni donyo ya fien inga osunyele ke sine e nyanu ke fai ngla uliensa keko ina sa ojuma la bobo blenga no afa di akpandokan afa nonzwe kan wakra fa bleso na ya sre America renti ke soin se e obiro lo se bobo sa rolo eniamwe kura se estrenya mie oma inyanu se sira afan avati ojubleka e afama onke donjo sene ne fesa estrenya mie oma sene e afaba 13 heures oni 14 heures ya fienule vianu dok kon oni donyon ya fienu ya yasre vianu nyamie esienion ngamoti e insu trane patan san itie eura pele anglo ngabalole se kraisi wa kai gwa ko junyo ma esisi una ke blesson joy e krai yakra mana e fable esre amie oyo anglo ngabale iya chemoti iya chekri moti anglo ikeba ancien ye esre amie nio okun kasien e denkwe sanga mo etranu anglo klokla i denkwe nyoso noi ngamoti masinya kusuma ma esisi e unvie oyo masi ikemba blue le faju ikemba blue on sang ye e fable e soinlike okon esre America ore oma ngamaweti jasmo e frano na yasu yamende so yaule ma mi renvle su jeje no mano amen ngamoti yamende ngama yesusungla mu e asonu dan ijajale ngama ofasieli asonu mo nyunu inu Iwama ejinya mie ya nyunyai inglo
Jumangamo e die ko e nyroi inu. E na manyamie ianyru nyai ifite su wei. Jumangamo e die ko e nyroi inu. Ngati février anglo. Eni masi anglo nyongale iti lo juma dile. Konkai file fite esu saesi aronua. Konkai ko enyunu esu saesi asonu iti nsulo kai eso. Ama kamoti sisi wa kengane sai. Ke mone kenko juin. Kokun sai kura ese ekbe kongo ka. E ason le kongolien. Mone ken ofre. E akbe kongo ofre kan. E ason lo lien. Moi kura ese ti nyamien den iti danga emani inu pati le. Bon e kan e kote le ne afwen afavie. Imeti ngamo eti ande isama nyamien den iti sama na ejina so kamo eti e unfanga ura nyamien den yele ke frere nganya mien freri o freri yei isuye nyamien jumanga edi otaka. Frere nganya mien freri yei isuye nyamien jumanga edi otaka. Nyamien denga ema mi banka ngani Korinti kiklinda tresien iwabluni ngla ekangare jnewa abla I avielie. Sakri ngama ekra winu yawe. Flenga mi flalie. Be suwe jumanga e die ma mi otakai. Sakri ngavra ke ngulanu yeleke ison taka natira ofre nga enyamie nati isu. Sa son taka natira ofre nga enyamie nati isu. Krisi fwe nyamie klitoli wakma. Nyamie klitoli wakma. Tole nga nyamie toli enti. Iyelime eni nyamie natila ofre. Atran eni nyamie e afien. Eti mvle ofre. Mon nyamie toli wakma inusran. Bekula nga beso Jésus-Christ inoi. Bon fe ibe fakati be mi ikleke nyamie tole nga tosran. Monti wakma sika kresoy. C'est que si kanya soy yele Jésus imojai. Il dit que face sous netio. Jésus est Jésus imojai. Nyamie de fa kleke yati tole nyamie klitolie. Il dit sika kre anza ebwe nyina. Ebwe ngamele gwa. Bwe be fa be elike pakba mon. Ibojai ye fa dili juma da sonio. Kafi chenga mo feli moja fatoli eti. Amen. Ikbeli na tira ofleba. Eni nyamie ya afien. Eni nyamie ya afien seseli. Enwe nyamie ni stran be afien ti se. Nyamie ni fian stran be afien osakili. Stran isa tenga mo elinti. Sangake Jésus bali. Boye ofeli moja fatoli eti. Eni nyamie ya afien seseli. E afien ye we. Ya ngaole. Ya mvieli. Wafanga ni yamia fianseseli. Itia kene ndevye mwe aju. Okumbe we ndanga aju ye. Kane ya kai. Be bunya be wa. Esikpa so inyru. Ne gwa ya blenu. Nyamia gwa ma ya blenu. Nyamia ya chili ya. Etie. Nyamia ya chili ya. Agwa ma ya blenu. Kabe gwa ya blenu yi. Ikleke se bakaman deko nan den kakene salera membe unden den kale ikemena ke fe blengale lele nan den kale ajui sa fa via juna e tetekpa isonti akunda nui be bunya be gwesran ibo kokun be koto iya ani avien be se ke be godoi bedoya na me yai iye abole ofre kokun ke blanjui be batasran batale ndetik bole nyo
baure ngwe be ba okun be ta likenga ai be ba okun be ta ye ngwe be bata okun ka be bata sran mo tiati soin okun achi Jésus mojain oyolima que seigneur mie ke miengoe nkule kan sou Jésus souvier na isonti nsewe achi mo ekbata nyamien oya chi ya chi kusumai inwali kenga mo oyo ya bechi yenwe ya chi afili kenga ya seba chi mei ikura kplikpli na esa ofre yenwe ya chi likenga ya bechi. Alléluia. Yengwe maya ti likenga enyai machi isonti wanga asu pata mi nakoko kun afi yanga onkrin machi yengwe ya chi. Jésus moja sonti nyamien oyachiri eni afien asiesie oma ofa efa ora ikrum ke imakba ya wona susra ya wona subasa wa fanga ni nyamie e afien ga enati it is self lamotikra mo jingre no andenu isantima eti nyamie ya sien iwe ansima ke nyamie tori amugwakpa na amuti amunenti ria si amba itiria si ikreke na Paul ndenga mo kankre Chris fwe ngabe o correct lolai isu sebe kamini akrofe pamu dasi fenga mboli kredi amu bo sedi amu ke nyamye suma ni Jesus asia suwa na iwa destramu nyene ngabe no inoi ke fetema mo solin ke esu Jesus sui ke feso chenui amu bobo amu dima amu diabonko cheche ke fele amu osran konsanu ke fele nyamye wuri amu ufle ngwesran ba wu me ufle okra ye nyamye irie ke bo nyamye wuri amu ufle tin amu ti irie afisran awu bai banti irie. Alléluia. Sran awu bai irie le bai o masenya miema Jésus moja ngamo delie boy otolie wakma o manyame ma webi guri o frame eti nyamielie afisna ngawu bai bantilie isontie ka be fruwa awanu loin sie nie beduma ye wa bai iduma bai so iti se jubla vinance papa fara kai ban fruwa na savie tia ora fisuna wako na blenga wa credit sen be wan fala lo fenyon na be adila lo ke ba ran weti alele iti ale sapa afina me banye sran o frelie ase na fasran o frelie afi fala ke ibo iwuri wan iduma ese ye trabanso nyamie bo wuri e Kristi no imoja ngagwari mo edeli eti nyamie ite nyamie na se won eti nyamie wa ya wuri yo sranga wai ili ele bosu ili ele kloloi like banga fi bangwano fite ili yo ati iso sia so nie so bebe kreban ya tion bebe teyo quand le double vient be fa be masran vie ne u ka be itale no be ni envie be sran pa vie sangue Beli ele bon. Et tu blaves kusumai. Sna vie mwen awanga nkrokpa. Fe ifama mena mfe nkati kenwasa. Mfando manfa siesu. Siani ni vie kusuma mwen yo. E wanga e wiye na re krasa dan. E fe ifa ma ne iye kawasa. Yo, kekwe na. Ai wengwe. Be olele be unfruwa baba awajasu. Afike ko teke sranga wale ngai. Sran soy il est cielé à faviemon pas une guanso il faut la qu'elle mlai il me sauf un wanti que il croit ça
ikura ça Eli kenga ma nyami wati kasie kenga sa enatrenga nyami na ti oflanui yele moja ngale wakpa monti grei fieka sa no mano Jésus moja ngati sang otoli amu onimi etikale okpoli eti odeli enyene isonti akati nyami iwa siani niamu nyami juma nga edi likenga motaka soi otia olia no like da moja soi kenga nyamwe go ai owe ngwansu be womeni be ima sanga wesu owe ngwansu moja soi okpe ngwe dankumba eni nyame yafie omanyame eni ma eni miniamu osie ngumi kefa ifa ikrusa afia kachi ya no femo ani akrufa kpamu nyame juma nga edi likenga motaka soi ikiringa mo efa si enyunga muyen yele natira ufrenga mo yoni nyame yafie sanga motaka soi ko ekwele ke ewrek bakenyo frenga mi ekri freli yen o freli ke esui nyame juma nga mo otaka frenga mi ekri freli esui iwo nu ekunkenyo isonti imayati ke esu nyamie frenga mi ekri freli ye imojanga mo etoli gwakpanti imayati ke esu nyamie frère sontie me ekura eseke eti nyamie sufwe eti edi juma fanfanu asonu so anwa anza kai fite won likanga me yolen ejuma diwle bobo likakura nga yolen frère nga nyamie kuri frère ye isontie ma esu nyamie ne isontie ma eseke esu di nyamie ejuma afi nyamie ese frère ye nyamie buli esran ifaye wure strano ifaye fa wure jajale no san finu ma nyamie so anoa sanke wa la fi ma Jesus bon nyamie afreme yo c'est awa na la fi Jesus nyamie frère yo frère me frère eti fanu frère me frère i 430 fanu sanganga meti na urende mon kachimai yele ke san fin male bo nyamie kula frère me yo ka so Jesus no a o frère son vie njole so ngwanso ka so Jesus no mo imoja san okpori otivie nyamie tole ni moja san iwa imoja bo le gwadan nyamie frère yo akati sonzon foué wa sous Jésus ngale nyino da Jésus ngati famille nia wama ati asran fime no lo vienu ati asran fime no lo sanga nyamie fa kati famille isufwe famille dans isufwe nyamie ngamo inyinu kuma be kla gwe yanse be kla fifi ici l'enviement kati boti yetio Wati Kenya miaude cheche. Wati Kenya miakachi dumande cheche. Wati kandele aema enya miesanu cheche. Keti boti yetio. Mflem bese ole. Stranda bese ole. Jumanga edibem bese ole. Afavye kwatra Yesu nyamie ole. Okachima. Ketiboti yetia. Souffre dans la mouye. Ils sont timaï nyamou et akati nyamie sont ils sont fouet. Ye esui que Jésus boti mi ba créer nzolien
of a Suiza. Etiatia emi ija osono. Juma dansong ami Jésus diri of a crédit boy eni asote etiatia ija osono esunyamie. Itie wenyo. Nyamie juma te nyamie bolie. Sayewu nyamie juma te ewo. Nyamie juma te nyamie bolie. Sayewu nyamie juma te ewo. Ememe ye. Nyamie juma te nyamie bolie. Sayewu nyamie juma te ewo. Nyamie juma te nyamie bolie. Sayewu nyamie juma te ewo. Nyamie juma te nyamie frère. Ah oui. Zakba ye wo. Nyamie juma te nyamie frère. Sayewu juma san te ewo. Ewo ye. Nyamie juma te nyamie bolie. Sayewu nyamie juma te ewo. Nyamie juma te nyamie bolie. Sayewu nyamie juma te ewo. Nyamie juma te nyamie frère. Sayewu nyamie juma te ewo. Nyamie juma te nyamie frère. Sayewu nyamie juma te ewo. Ewo ye. Nyamie juma te nyamie bolie. Sayewu nyamie juma te ewo. Nyamie juma te nyamie bolie. Sayewu nyamie juma te ewo. Yewo, yewo, Nyamie juma te nyamie bolie. Nyamie juma te ewo. Nyamie juma te nyamie bolie. Sayewu nyamie juma te ewo. Nyamie juma te nyamie bolie. Sayewu nyamie juma te ewo. Nyamie juma te nyamie bolie. Sayewu nyamie juma Nyamie juma te nyamie bolie. Sayewu nyamie juma te ewo. Nyamie juma te nyamie bolie. Sayewu nyamie juma te ewo. Nyamie juma te nyamie bolie. Sayewu nyamie juma te ewo. Nyamie juma te nyamie bolie. Sayewu nyamie juma te ewo. Alléluia. Nyamie jumai itia frère ye Jésus no. Engwa nyiro ni sin iwo sano itilie. Sasia ko ubana vara ka di bansu na iragwa ase. Penye ye nyamie motoli ni wakpa ni wai mojai ifara ka di Yesu. Kasia ko ubai ifara ka di bansu. Ikla ari kanya ole. Kasia ko nieko be ubai ifara ka be di bansu. Senya mia wuli ye Kristo no iwa imoja sano ifatake idi Yesu esu dile no yele ijuma fanu juma tre be onu pasteur be onu évangéliste be onu docteur be onu prophète be onu Adonai be onu wa kwa ola sro nyamia be onu fils de Sion be onu be onu délégué be onu wa kwa ola
au gamier. Avec ma cibe au nous. J'aime se babe au nous. Et quand il dimanche au nous. Ouais, quoi là? Rek ma cibe au nous. Ouais, quoi là? Moi, bon day, maman Jésus. Ama, baba ni mami mu. Itina ma, sino fi ba nyamie iswano, ne bubusa ni sa, ija itranso. Ne ni amu besuye nyamie juma. Okun ni enu manu, ni ekemba kembo mindaka, kafite nsuko beye so. Sa e so, a u fone no. Sanga nyamie subu ma afo. Isu kpen ora ken wa kachi ajale. Nga ile beye so. Sa e so, asu dilu fre nyamie bobo isu. Aye mama ania, ayama nyamie. Iti e krakla nga eti nyamie wa. E o nyamie jumanu. E o nyamie isanu. Dike kra nga ti nyamie jumai. Ali nga nyamie fasi wa ngresu. Nianu yo sonu. Nasran fitra wa mo priske ilie ba sonu. Onke fite suko. Wa esole afo enyon san blu. Yeso. Se a juma vienu bobo na se juma miasa. Iti kai na fa wa juma vienu. Awan sa fa wa ora no asukula trane isonti akpepo cheche se amatai na emma afotwe vienu e viole asukula ema sanga juma fa viole nyame sran be ma afotwe be uka akura ayo kana ti bo wa trama se ajumanti be buma afo ati dikpa be sake juma ngare ti ile bo cheche be buma afo ke asueli kete yele ka juma nga onu imiasa na info sanga nase ka isonti ko kunjrane itenya me fe isram fa balinio se amata be na usangre da fe juma viole bo atrepa wakuna na masude be krewo okun ao asu ajuma dire so sanga hune nga wi asu dinya me juma evie anani amu okun ahun su paja sanga na jinale na kare okun se keke mondi juma santi cheche vienu bo alien ala planyo afia wo ala planyo atua ba juma ntio atua ba wajne kwa atua kole kenye atua ba afin juma mi asa sange awa lapla no bobon akra dinya mi ejuma sange samata ye ikra ma afotwe ye ikriwati kokun anwale enyeuro nyamera musungle mu nsukoma mwalele yele ke frenga mi prifreli ye isu ejuma nga edie me otaka isonu eri nyamie natira afre wafa ofre bali afie iwa moja otolienti isonu frenga mi prifreli ye onre gwe ikpake isonye mayati ye ma esuyo bakon ye ma efanga ye ikra esu nyamie krofa kpamu nyamie makran mu abo nyamie toli amu ni gwa pan bati ma fififwe se meno bebu ma sran abo boa unsran sanga nyamie afiele kan me klibuli asran no sran badu ma no be gwa moja ase moja ntin gwande etidie no sran badu ma no be gwa moja ase se aduma no mi manti Jesus nyamie gwa iwa moja iya sei ya ki afanga be ya be afifi be sa chaduma ya kilo. Alléluia. Matisu aniekolo awati bakun ati nyamie juma kwa nyino nyamie ra musungla mui ya unjwe tra musufon emie Jésus de Marie non. Alléluia. Ama nyamie ndey kana ya so ya ofeminu e wala ya mianse oni satiri sika e faila nyame yase srange jaso sunya srambe me afoto be kreme ati sange alien se wanya vie murmur sange mur chenkukra aw nyame so ano atinde kpakpa nga betin gwande kenya miendesa na srangba enyeyo iklante ka evia miende ko ewe me la mianse iti yesi le izolie o ma nga mabuli yakundai e umbra nyawye mai la mianse oni satirike ikraiba
Alléluia. Cinéma et soya au fouet et nous. Alléluia. Et yo amoni bale ya ufwe papa mon. Ya kana ya so ya ufwe inu afi ya ufwe tikumba. Kana ya so ya ufwe inu e baba moti kokla ikpema e baba suneta na kra Daniel. Oni nyamie Isramu ni esi papa ni mami papa ngamo eni be di jumai ba e di moi amunroi. Oni mbabando manu e amo e la monse. Yele kanuma simone chen Elian Yadankoa a son nom ignon sunu. Yala nyamie Isran, Pasteur Léontine, Blabo Ebegweli Sungo, Yam Soklolong, Anman Sing, nyamie ma, Etreni Biansu, Euleli Untrale, Ijumai, Erali Eno Efaimeni, Oman Geklang Amotiele, nyamie Srambe, Esanoi, Iwati, Anman Sing, Etali Sulolo. Bako Amasima Mwa Jafe, Jafe Ambali, Ensuite, les beaux servants, si canul qui croquent était et à mon mot et la moissée. Mais à mi ramosu na à mon diamant fond, ça passe en amouillinti. Et bien, je de maïno. Amen. Si ne est soyez ma tano kofi vraiment en fin bio, ma soyez ma bien et non, ma soyez ma bien et non fin bio. Mon blé noir. Sielike e baba oti kokra esi e baba kra Daniel oni nyamie Isramu oni esi ni edi panga be so ebo juma idile no ye nyamie vlein edumano ni baba ndumano e omo ni bale sielike klama nyamie yawlo no se abali e sielike yele ka abali ke ani etranwa oma wa e asonunio me aun paja ye juma nga wasana ma abali ka juli wai na gweyase uruno sa juma su kai fa finya me de tirensa ye ma miera so blenga di afia wan eno o ma nya mienvle e ya ofre pa ore awo e so inu e na me onpaje kai asonu vie ma efite e erike e rai no ime afisra nga so afo no nya miera so fo enso ye kai o pa bode wa nzu sa su juwa e oye e o kole kole oye unke wa mi ayin pa unke wa mi ayin pa e ya fura no ko esira mi ka se sa oni asuju po bode wa amen se mai jasna iso sura le ka se no e o jole chen asono ino e o jole chen e mai sansu na ramongo nyamia ba klostran bo freke edi juma iwa imoja nga walinti frek nga mo frenti klore danuti ngramwe bali onu andan afa kiri esanu ekuneka eyo awon soti ma esika ewu nen otiole baba c'est nya unfangan enya unklalen ofion Jésus et soti mi nyamie on veut ne faire chosano e kloklo ekuna kanyo e di adjuma sanganga motif fanga ni uklalen ofion nyamie yona me fele nga fele yeti sunu nga sunu yeti amojanga me gwali na yengbe sanga me ikra idijuma engwa menu woma ni komisuma na fatai iso ino ya baba kulao nga mvacha sanu amame ngwansoyi ye gwacha ofrenye esurunu ye gwacha ngati anglonga igwache kasien
ama me akɔ dwuma vie me to agyale vie me kɔ sebo vie me kɔ kuna dwuma vie me wa agya yate so vie me wo sandi mabe vie me mame wa atisi vie me srambe wa broki ivio la baba ka bla de yonga wenwa baba nyamie be asa me meti fanu iwa fanga sra connect fa join mfa be ya cha sanu wa ma ara sra sura gwa ase wa ba chen sra gwa chen gwa sakpa wa ba ma sra juma kokore no mesi wa ma jan oti akrunjwari ke wa ba ara rosu nu jofo wi ti ke sura le sunu gwa be su angra mo sheshe ne mai no wa cha fianga o yen me ebe muae wa chen kanga be taka be jale muae isri kreme kanga be tiga be sale muae isri kreme kanga be wulule muae isri kreme kanga be tu ajala tra le tombe rusa che afide nga no unke lo tombe to dan baba wa wenga mwe basume ke mwe ke afwe no wa vie anye so djuma idile mwe afwe ibo bole nga wenu ya wore wonse bwe asu diso abole nkremu mini amu ebotikon e jire jajale sa bi sheshire mai no tra lo tombe klanga mwe be koli kambe babe no trabe no sasa mamu ajale ngambe tu o mame tuin seti beja nuo seti taxi nuo seti car nuo seti avion nuo seti train nuo seti bateau nuo seti pangos nuo baba nyamie prier abobo kunde loto famambe loto ngabe ko funu na ke fika jumai fa be fa re so loto no jeje de mariena aunjwe amie ivye sukunda juma ifeli fru fa oli ande yakunda ngolo be afre mianze be suframi be afre mianze be suframi be afre mianze be suframi mini abia mini abla misi minin nglamuye nramino afre ma okanyo kafi wa afite gwache ngarunu yen mebe fre o jeje mai no juma nga me asuzu mai nyame fa fuanu sa fue baba afefo mewa ivie tinye ya ivie afenye ya ivie ovie ngbache onu ivie moja na efie ivie afokombu ya sachi ivie anwule bana chen ivie ndimba twetwe ivie ole krunye ya manza kruyamu vie wa jari bien owaba baba nyamie kriye ngati krukman ekembo raminwa que ma foi me tengwa wa jeje de mai no tu paja fa fatin iti awuri akanda so chembengwa inga mawa boy wavie ini avie I baba vie I mami vie I sanusra vie I jivie I unvie I un sandia I sonti kali aurora akura bama kenga kma frère wa ma kura na confiance wa sanwa oh rosa pia na kenna tengwa jeje de mai no aunjonya mien moi ngani be fatai fama be na me alie itume awro mlom iviowa anglona vie ilaska na tani swasika isonti uragwase isonti kokore osum iviale na vie si mien Jésus rama mesum na be nyasika betani be swamo jeje mai no rama mesum na be nyalia be di jeje mai no yo me anvre yura gwase fon na be fa be dibe noa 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 amen ra sonu asu ma sonu akachi asanu likeda mfa esikpai ebe bakra Daniel nya cha sanu ra esi isu sweibo ukei tingei me akralei oyo ifangali ke titi jeje maria no nsra oma nyamie isra pasteur Ado nyamie isra pasteur Felicia nsra oma esik pakpa enik pakpa ngabe au conseil bureau exécutif commissariat au compte like farfano besui nsra fama be eni be ye tinga omvlenio baba jumanti papa soa bebo
ukae na ikura itrajuma no edie we nu titi Jésus de mai no asonu nga we yo me un peje wow asonu nga we rasu ne tra la alien rasu ne tra don asuli ambobo juma dire fanu àwọn itaka jesko àwọn itaka songo esamia sikaun esamia ninge kongo meun baba Israel kanyo amanga be fali envelope yi rabesu benga bena famai ukabe sanga yo mesika mbugwa na ikura ifai disojuma dadamo na klambe nyabeti nyamie mvle afa undwen amuwo nyamie mamu dwamu fon mamu ragwase envle ifa chosano menu jo fon ma undwen trano ma kanvle nyolie e a ofu ekpa na fi bioma bari resu e a fien na kanvle nyolie e makanga moi ni abesuvie kabe kwasukuru be bai sasa be bai itimi insai no kata besuo ma undwen nyolie afa mo ayembe wa ro e mi san Jésus de mai no amen. Singano yele talwanga ewa sonunga nu e unkwele ngoni fata ke kwe le mo kwe ngoba enu ya ke unfle juma ku ai masin ya boti stranga ichemba abla oni so ye ekwe e un sonio oni fata ke strankun ka bai wa tran ya so ibo atani kotokun nsan ya mama kra Josephine ye owayiyi saso inu okle nde tinyele oni talwa ngabo tinya miekpri ya wure su talwa wa fanse ye nya mienkle ati wa fanse ye esiesie un ko ye na ya nya mie ya wure su talwa na wa fa wa wure iguma dile nu vienti ke ba na ma ye wura fi onya mie nde fruai oni fata ke afa atranu ofruanga bo afa boke e monkle like ko akla traviase aju awolo akanganu afa atranu olike di ure ningemu ye ola ure ma ebu ninge sombe klabe akunda ma nyamie o ukai o ma efanga ora esati ninge mesu ko na ngaboti sikalie sravie wamba je sangole unsika ma nyamie nye na enya sika na etremble paso ibo Jésus du manu amen. Amuma eklo ye